batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Te ayat ibár torjoma incállah Allah toufik dile saiyum diriya. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Toi Boni Israilore Allaye beci niyamot ókkol diye. Te Boni Israilore hé niyamotor yad goitto hoiye Allaye. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Ó Boni Israil, toi tuáñra yad goró, monot goró añár ó niyamot ókkolore, ze niyamot añí tuáñrare bokcíc goijjí. E niyamot ókkol di duwa, hére búttun ekkán niyamotore Allaye ki gorér, zikir gorér. Te kúlasa, Musa alaihissalatu wassalam ibá Misiror mazé aiccíl, Feruan loiyóre bout mukabela ókkol óiye. Tóile Musa alaihissalatu wassalam, tóile ziín niki Musar koum accíl Boni Israil, itaráre e Feruainnar koum, ziínore Kipti koum buli hoó, iíne gulam hísabe ki goittó, estemal goittó, tokolif ókkol dito. Toi Allar hókum óiye, Allaye Misirottún niyoli zaito hoiye Musa alaihissalatu wassalamore nizor koum loiyóre, tóile koum beggúnore buzá zaiyóre beggún zaibálla toiyar óiye. Te raitta beggún niyolile, te niyoliyóre, te zammare, Bahare Kulzum hoóde yían zai foóñssi diriya, yíanor sahelor mazé zaiyóre, yíanor hañsar mazé zaiyóre foóñssi diriya. Toi Musa alaihissalatu wassalame nizor koum loiyóre oinno ekkán decór mazé zaibálla, hijrot goríbálla, kiyólla báffe de hotá ekkán nái né. Ere Misiror baccáye Feruainnaye tokolif der, ar sáñt sáñt gulami zindigi hoóde yíanor mazé insánor demak, insánor zehen komzur ói zagói. Ze hone ki gulami zindigi goríbo, gulami zindigi goríbo, ze hono decót, hé manúic íbattún demakó komzur ói zaibói, zehéno komzur ói zaibói, manúic íbar hímmot homi zaibói. Hom se hom tinnán ciz foidda óibo. Demakor komzuri, zehénor komzuri, nizor hímmotor komzuri. Tinnán ciz kiyó foidda óibo. Te Musa alaihissalatu wassalame báfiyóre Allar hókume koumore loizar goidde arekkán decór mazé, arekkán decót zaiyóre azadir háwa hái faille híbar demakó mozbut óibo, zehéno mozbut óibo, hímmoto mozbut óibo. E yíanore báfiyóre arekkán decór mazé ki gorédde, hijrot gorédde. Te hé itibare hijrotor kosdo goijjé de, erada goijjé de. Toi ya Musa alaihissalatu wassalam zai foóñiccói, ya ki ki tokolif ókkol dito de, híinor sombonde boyan gorér. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Wa ibá horfe atof. atifa. Tó war maqabal matuf yá ibár horfe atof harfor óiye de, matuf de matuf alai. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Hoiré ebarot ekkán asé de ayat, ayat ibá matuf alai. Ibár uore atof óilo de yá. Hé etebare hoillor, واذكر نعمتي، واذكر نعمتي. Ai nobi, zikir goró añár niyamot, واذكر نعمتي, ibár uore atof. Zikir goró añár niyamot ókkol. إذ, zettót. إذ ibá asé ibá zorof, ibá muzaf óibo, te mabaad ebarot ziín asé muzaf iláiya. Tóile إذ ibá asé ibá monsub, mahalle monsub, nosobor zagat. Tóile وإذ نجيناكم. Tóile añár niyamot ókkolore yad goró, zeéñtte, ó Boni Israilor hétab gorí hoódde. نجيناكم, zeéñtte aññí nejat di, basaiyí, كم, tuáñrare, من آل فرعون, al mani muttabi'in, yá Feruonor lockor, Feruonor koum, Feruonor muttabi'in, Feruonore zetará mainto hítarar hotá eriya. من آل فرعون, Feruonor muttabi'in ókkolor torfóttun zettót aññí tuáñrare ki di, nejat di. Yián ekkán niyamot no né, e niyamot yiánore tuáñra monot goró. Tóile nejat di de kiyóttu, kiyóttun? Ki goittó de? يسومونكم سوء العذاب. يسومونكم, يسومو mani duk don, toklif don. Te يسومونكم, يسومونكم ibá ebarot yián Firaunattún hál waki óiye. Tóile Firauna zulhál, ale Firaunattún eriya. Ale Firauna zulhál óibo, يسومونكم ebarot mabaad zin ebarot asé yá, in hál waki óibo. Zettót mare aññí nejat di basaiyí hálasi goijjí tuáñrare Feruonor koumottún, ze hálotot mare Feruoinna koum ókkole يسومونكم, duk dito tuáñrare, سوء العذاب, bura azab loiyóre, sókto azab loiyóre. Tóile bura azab loiyóre duk dito. Tóu duk ki dito? Gulam banaito, honó ekkán ham goráile tará ada goráito. Tóile gulami zindigi hoóde yián amáre hoilla duk dode yián añáráre buzá no forer. Kiyólla añára yó eilla gorí decót ma hári aiccí. Kuli dóra foillé taráre, sanda gorá foillé taráttu, ze honó ekkán mamala beggún taráttu loito deriya, toklif dito. Yá يسومونكم سوء العذاب, ibár tofsir gorér. Tóile يسومونكم سوء العذاب, yá mufassir óiye deri, yá mufassir aiyér, toklif hoilla hoilla dito de. يذبحون أبناءكم. Zora dito, يذبحون, barbar zoraito, mane lagatar zorat tákito, أبناءكم, tuáñrar fuain ókkolore. Tuáñrar fuain ókkolore zorat tákito. Tóile zorai de morotfuaindóre zoba goijjé de dui motto. Ek motto Musa alaihissalatu wassalamor foidaic októt mare. Zeéñtte Musa alaihissalatu wassalam foida óiye, hé októt mare ki goijjé? Fuain ókkolore zoba goijjé. Fuain. Ere abna hoiyóre dhoóñr hoileyó, e fuain ókkolore ki goijjé? Zoba goijjé Musa salam zeéñtte foidaicor bosór eriya. Ar Musa alaihissalatu wassalam nubuwot fai baade yó nojuwan, nojuwan morotfuain ókkolore zoraiyé. Tóile zoba homotto óiye, dui motto óiye. Musa alaihissalatu wassalamor foidaicor októt híya uggúa fuain zoraiyé, gura gura fuain. Te ar uggúa Musa alaihissalatu wassalam ki fai baade, nubuwot fai baade, e Boni Israilor nojuwan ókkolore ki goijjé, zora diyé. Tóile zoron toklif don kiyólla héen hoilé híyanor wojá hokkán asé. Cáne urud, sababe nuzul hokkán asé. Hok rewayet eriya, hok zaga ma hokkán hoiyé, ekkán óilde tóile Musa, Feroinnaye nizor dorbaror mazé uggwá mocora goijjé. Feroinnattún uzir nazir komiti ókkol nái niya, hítara beggúne boiyóre uggwá mocora gorédde. Kiyór mocora? Boni Israile ekkán hotá hoóat asé. Zedún nobi aibó, híin beggún añárar nosolottú aibó de, Ishak alaihissalatu wassalamor nosolottú aibó de, honó koumottú ki no aibó, nobi no aibó. E hotáganoré Boni Israile hoóat accíl. Ítara hoóde Allaye añárálla wada goijjé, zedún nobi aibó beggún añárar bútottu aibó. Yián hotá mochúr, tará yián dawaiyé goijjé. Yíanolla bóli Feroinnar uzir nazir ókkole dorbaror mazé komiti gorí, komiti ókkole mocora goijjé de, hóde ítarare ki goillé gom óibo? Burá manúic tó mori zaibói, nojuwanúnore añára ki gorí, zorai félai, toi baade, taráttu afarat komi zaibói, toi nobuwot ziyán asé añárar torfóttu aibó. Hé goros yían loiyóre Feroinne ki goijjé de, kotol gora nojuwan ókkol yían cúru goilló de. Ekkán sobob. Yá arekkán, Feroinne kúabot dekkíl, Baitul Muqaddasottú uggwá oin aiccé, oin íbaye Feroinnar Kipti koumor fottí górot zai zai goillói. Toi Israil, Boni Israilor góror mazé no za oin íba. Toi binna íta nujumi ókkol, gonikka ókkol dhaikké, dhaikké yíanor tabir ki buli hoiyóre fusár loiyé. Hítara tabir diyé de ki, yáni fua uggwá foida óibo, noiya fua uggwá aibó, zibáye tuáñr hókumotore báñgi felaibó, tuáñr loi mukabela goríbo. Héen hoilé yá hotá hóraf no yá. Híyanor difálla noiya fuain, noiya mani Musa alaihissalam aái no fare fán. Ar uggwá, zibáye niki añár hókumotore báñgi felibó hoór, híba duniyat ói no fare fán. Yá fuain ókkolore kotol gora ki goijjé? Cúru goijjé. Yían difálla, hókumot basaibálla. Yá ekkán hotá. Tin lombor hotá óilde, yá Boni Israil bicí ói giyói Misiror mazé. Musa, Yusuf alaihissalatu wassalam Misirot giyíl. E Misirot giyíl yála nizor baf, nizor báiyain hín beggúnore Misiror mazé dhahaiyóre loi giyói. Toi tarár nosol ókkol barer, gol bói zargói. Kipti koumor nosol homi aiyér, Boni Israil bicí zargói. E hókumote báfedde, ítara zodi bicí zagói dóile, añára homi zagói dóile, hókumot ítarar átot mazé aái zaibói. E hotá yíanore dhoraiyóre zulum gora cúru goijjé. Kiyólla Yusuf alaihissalatu wassalam lóti loiyóre Musa foijjonto tokriban 700 bosór ói giyói. Yusuf alaihissalam baf ma, baf adde báiyain ókkol Misirot giyé dé, yían nosol baitté baitté sair nosol óiye dé ré. 700 bosór foijjonto Musa alaihissalam aiccé dé 700 bosór foijjonto age yían guzori giyói. Híyan ammar beci manúic ókkol bari giyói. Te etobar tará galbare dhoraiyóre zulum gora ki goijjé, cúru goijjé dé. Te wajá hoó né yala, tinnan wajá. Tinnan to honókkan, tinnan óibo de kitabot tinnan likíbo. Tóile te Musa alaihissalam e yíanolla bóliyóre, fuain ókkol ki goittó de, kotol goittó de. Te buzí faillám. يذبحون أبناءكم, zobá goittó tuáñrar fuain ókkolore. ويستحيون نساءكم. Tóile zinda cúri de felaitó tuáñrar maiyafuain ókkolore. Kiyólla hédmot loibálla wa, tará zodi honó ham no báñgir wa, hédmot goijjé dé ré. Tóile diyan hotá hoiyé. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وفي ذلكم, ere wa asé diya, wa ibá istinafiya, wa atifa no ya, istinafiya. Cúrur lari wa ibá, arekkán ebarot cúru ódde, une taalluk nái. وفي ذلكم, híyanor mazé, بلاء عظيم, dhoóñr ekkán emtehán, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Yá saá foredde, ذلك، ذلكم، ذلكم, hórfe hétab jama ainné de, Boni Israil beddúa, étolla. Tóile ذلكم, ibár مشار إليه ki? Zodi añára ذلكم, ibár zodi مشار إليه zodi zobah loidde óile, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم, yián loidde óile, héttor mazé musibotor maána. Zobah goron, mane bacfunittú Musa aláihissalam foida óiye diya thaimot fuain zoraiyé, tóile nubuwot fai baade yó nojuwan ókkol zoraiyé. Héttor mazé بلاء or maána musibot. بلاء عظيم, dhoóñr ekkán musibot. Ki loidde tóile بلاء or maána ekkán ki faiyé? Musibot faiyé. Añára ذلكم or مشار إليه ki loidde óile, يذبحون, zobah loidde óile. Tó musibot ódde óile soboror emtehán. Musibotor mazé sobor gorí faijjé de óile, bos, وبشر الصابرين، وبشر الصابرين. Tóile bocharot diye Allah taala, sobor gorí Allah. Tóile musibotor mazé sobor goron, yián musibot diye de óile, hé musibot hoó de yián soboror ki saá de, emtehán goródde. Sobor gorí fare náki no fare yián saá de. Tóile hulasa, بلاء or maána ki faiyé añára? Musibot faiyé, zodi ar مشار إليه zodi zobah loidde óile, ekkán failam. Dui lombor, ذلكم, ibár zodi مشار إليه zodi نجيناكم, nejat loidde óile, héttor maána óibo de niyamot. Honókiyóre musibottún basaiyé de yián ekkán niyamot no né? Niyamot. Héttor maána ki óibo? وفي ذلكم, híyanor mazé, بلاء عظيم, dhoóñr ekkán niyamot, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Tó niyamot hoó de yiánor mazé cúkuriyar emtehán. Cúkuriya gorór náki no gorór? Allaye tuáñre ekkán niyamot diyé, niyamotor cúkuriya gorór náki na cúkuri gorór? Tóile cúkuriyar ki? Emtehán. Yar dui lombor failam. Tó بلاء or maána musibot faiyé, بلاء or maána niyamot faiyé. Tin lomborot, بلاء or maána مشار إليه zodi kamel ayat ódde óile, gura ayat eriya, héttor mazé بلاء or maána óilde imtihán. بلاء or maána imtihán. وفي ذلكم بلاء عظيم, híyanor mazé dhoóñr ekkán emtihán, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Ke emtihán kiyólla? Zaleme zekkán zulum goré, híyan mozlumor uore beci boro. Zaleme zulum goille, zekkán mozlum ókkol asé, hítaralla beci bari ó. Te bari hoó de yián bordac gorí faron, yián ekkán ki? Emtihán. E hotá buzí faillám, macállah. Tóile ayator torjama óiye de, وإذ نجيناكم من آل فرعون, añár niyamot ókkol zihir goró, zeéñtte añí tuáñrare basaiyí ale Fironottún, يسومونكم سوء العذاب, ze hálotor mazé tuáñrare duk dito, bura azab loiyóre, dhoóñr sokto sokto azab loiyóre, يذبحون أبناءكم, tuáñrar fuaindóre zora dito, ويستحيون نساءكم, tuáñrar maiyafuain ókkolore zinda cúr dito. Tó gura ale maiyafuain gura óileyo نساء بناتكم no hoó de, majaze mai óilere, muúntu zaiyóre tará ki maiyafuain ói zaibou. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Tó yiánor mazé dhoóñr ekkán emtihán tuáñr Robor torfóttun, من ربكم, tuáñr Robor torfóttun. Ere في ذلكم, fi re añára hórfe jar hoiyum, ذلكم majrura. Jar ar de majrur miliyóre, ثابت, موجود, hé mutaalluk óiyore hóbor mukaddom óibo deri. Balaun azim, musibot melibo, mubtada eriya. Min rabbikum, ibár mutaalluk, ya balaun hoiyum, ya azimun hoiyum. Te macállah, yián añára buzí faillám. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Ayat ibá yó niyamot ókkolor bútore ekkán niyamot. Toi yá areggúa ayat, وإذ فرقنا بكم البحر. Tóile wa hórfe atof, ibár óde maatuf alai hon óde, اذكر نعمتي، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile yá ki óibo? واذكر نعمتي إذ واعدنا. Tóile yá ekkán niyamot. Tóile ekkán niyamot hoó bálaiyé. Tóile yá arekkán niyamotor hotá hoór deri. Zin Allaye hás gorí Boni Israilore diyé, e niyamot híin zikir goródde. Foóila mujmalon hoó bálaiyé, yá tofsil uwar boyan goródde. وإذ فرقنا, zikir goró añár niyamotore, إذ, zettót, فرقنا, aññí fári di, aññí bák goijjí, فرقنا, aññí fáitti, aññí fáitti, aññí bák goijjí, aññí forók goijjí. بكم, tuáñrar hátere, tuáñrar sóbobe, tuáñralla buli, ba sóbobiya. البحر, baharore, yani bahare kulzumore. Te gorí baade ki goijjí? فأنجيناكم, aññí basaiyí tuáñrare dufónottún. Tuáñra no dhufó, tuáñra dufónottún basaiyí ekkán. Tóile Feruainna koume hóbor faiyé, Musa alaihissalatu wassalam decóttun neli zargói de yián hóbor faiyé, hom boli zar de yián hóbor faiyé. Tóile Feruainna nizor lockor loiyóre, gúra gada loiyóre aái zargói, ítaralloi mukabala goríballa, ítarare osíballa. Tóile dháke dháke aái muúntu aái foóñiccé goi. Te Allah taalaye hé tome ki gorí felaiyé, doriyare bák gorí diyé faraibálla. Ke fisóttun Feruanor lockor aiyér, dhen dhák ban dhák, din dhákottún uñsa uñsa mura, muúntun doriya, ya zaibo hoikká. Te Allah taala, Allar hókum óiye, Musare doriya mazé larire bari maitto hoiye, bari maijje, Allaye rasta gorí di felaiyé. Te وإذ فرقنا بكم البحر. Tóile niyamot híyan ó yad goró, zeéñtte aññí bák gorí di, fári di, tuáñrar hátere البحر, doriyare, فأنجيناكم, aññí tuáñrare nejat di, Feruainnattún nejat di, doriya mazé dhufi táke híyan tún ki di aññí nejat di. وأغرقنا, aññí dhufá felaiyí. آل فرعون, Feruanor kiyóre, al ókkolore, Feruanor muttabiin zin asé, hítarare aññí ki goijjí, dhufái maijjí. Dhufái diyé hoóñtte. وأنتم تنظرون, ze hálotor mazé tuáñra saái accíla. Tóile Feruainna tará dhufédde yián, e Musa Boni Israilor koume farai baade sahélottún, kinarattún, doriyar hañsattún saái táikke. Hone dhufér, hone morer, hone hoilla goi moredde, hoilla goi dhufédde yián saái táikke. Kiyá Boni Israil farai baade doriyare Allaye hókum goijjé, zilla cilla ói giyé. Doriya híyan amar zuar bára nái. Añára de zuar bára asé de, zuar bára yó nái. Saái táikke. Ekkán hotá asé de ki, hone ki uggúa zalem, uggúa mozlum. Zaleme de mozlum zulum gorér. Zodi mozlume zodi zalemottún bodola loi faille beci kúci lage. Ite more duwá uggúa maijjé, tar mottún bodola hórai no faro, more maijjé hísabe. Ya taró zodi hone ki insaf gorí maredde óile, hé to mozlum odde kila, kúci la. Kúci laga dui etebare asé. Uggúa hítar gaibana ki goijjé, bodola loiyé. Folana maijjé ká buli hoiyóre gaibana zare maijjé uwá híte nái. Hítar gaibar mazé ze maijjé tare ki goijjé, hone ki baijjé. Yiáno kúci, kúci ekká hom. Sogór saáce maille kiyólla, añáre honikka maijjé dé óile, toi ze maijjé taré zudi honikka maredde óile añár cíkka cíkkir mare, hétto añárattú kila kúci laibo. Mozlumottú beci kúci laibo. Allaye kúci lage fán, ítara cíkka mare maijjé, tará dahái dahái maijjé. وأنتم تنظرون, ze hálot mazé tuáñra sai accíla. Toi وأنتم تنظرون ibá hál uwá ki jumla háliya, waya háliya. Hattún ibá zul hál horé, فأنجيناكم hoiyóre kum uggúa asé diya, zomir mofula, íbattú ki uwá ki hál uwá ki óiye. تنظرون, نظر ينظر. Ibá soón. Ibár maana tinnán. Tanzurunar maana tinnán estemal óibo. Ekkán óilde sogé dekón, نظرت, aññí saiyí. Tuáñra sai accíla. رأى يرى mani dekón. نظر ينظر mani soón. Ze hálot mazé tuáñra sai accíla. Toi sogé saá de íbaré hoó de نظر ينظر, ekkán maana. Dui lombor maana óilde, mane, تتحيرون, ammák ói zongói, ammák on, mutahayyir ói zongói, ammák ói zongói, Ruáingga de ammák ói zongói deri. Te تنظرون maana ammák onor maana ekkán asé. Ar ekkán maana óilde ki, gour fikir gorón, bába sinta gorón, thinking, bába sinta gorón. Yián maana. Toi yiántu maana honnán loiyé de, sai táke de maana yián loilam diya. Toi yián ekkán niyamot óiye. Toi niyamot iínoré zikir gorón, ehsán iínoré zikir gorón, iínoré zikir gorón, iínottún ki lowa zar, idún niyamot diba de, tuáñrattú hámaká ki gorón, etaat gorón, yián wajib, tuáñrattú hotá manon yián ekkán wajib. E ekkán fura giyé. Ar uggwá ayat aiyér. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Eriye ki aiccé, wa horfe atof aiccé. Te ibá atof óiye de horé, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile yá ki óibo? Tóile yá Musa, Boni Israil zin asíl, Ferounottu basiyóre yala, moidane Ti, Wadi Sina, e zaga yíanot zaiyóre foóñsiyó. Tará cánti no óne, cánti óiye. Ferounne mori giyói, Boni Israil giya Kipti koum fúrai giyói, beggún ki fúraibo né, lockor fúrai giyé dé. Aró ki Misirot manúic nai né asé, beggún ki aiccé no, lockor fúrai giyé dé. Tóile yala, tará hoódde añára de etminan óilam. Toi tuñí nobi diyan añárattún aró etekad, biccác beci agiyói. Añára sok dehá mujeza, iín hoóde mujeza wa, hélafe adot wa. Kiyólla iín honó Allar kanun, iín nobi ókkolóre de duwa. Ziín kanun baáre ham ó, iín nobi ókkolóttu asé duwa. Iínor mujeza hoóde ri. Te mujeza dekíle ekká yekin ekká bec aiyíwa. Hé etebare Boni Israilottún yekin biccác beci agiyíwa. Sok dehá mamala óiye duwa. Tiya Boni Israile ó ta ki hoiló, te añára de yai foóñici giyói, te añárattún Allar hotá mutabek solibálla uggwá kanun nalanne, kitab nalanne lager. Tóile one añárálla uggwá ki ano, kitab ano, hé kitab mutabek ekká soli fare fán. Ó cúndor hotá ya. Toi Musa aláihis salam de Allar dua goijjé, te Allaye kitab ibá dibo buli ki goijjé, wada hát goijjé. Tiya kitabolla giyé, horé Kuhi Turor mazé giyé, 40 rait. E rait hoiyé, 40 din eriya. Foila ek macolla hoiyóre giyé duwa. Amadar 10 dinoré barai diyé duwa. Te ene 40 dinó giyé duwa. Tóile zaiyóre 30 dinor bútore Allah taalaye Kuhi Turor mazé de kitab di félaiye, Touratore di félaiye. Toi 40 din foijjonto, 30 din foijjonto ki goijjé, etekaf boiccé Musa aláihis salam, Allar ebadot goijjé, te ebadot gorí baade kitab diyé, te ruza yó raikké. Te ruzadaror zibá meda feror bútottún ki aiyé, búkkor uggwá zibá niki háwa aiyé, ibá Allar nozdik mockó zafaranottu beci behétor. Hétor Allaye hoódde ki aró 10 din ki rak, ruza rak. Héne hodin óiye 40 din óiye. Ar hone ki hotá yián fusár lodde óile, Allaye saité bóli Kuhi Turor mazé zaiyóre ehón kitab fori no faittó né, 40 din cómot laiggé. Kiyólla hoilé ekkán istedad foida gorá foré, salahiyot foida gorá foré. Allaye nobire Musa aláihis salamore ki der? Kitab der. Kitab híba mutabek amol ar zone gorón, hí uggwá todrib nai né, ekkán salahiyot ki óre, foida ówa foré. Te dinilla mesal, añárar nobi Adom aláihis salatu wassalamore Allaye banaiyé dé duniyar hólifa. Duniyar hólifa banai baade raikké dé horé? Jonnotor mazé. Jonnotot kiyólla raikké dé hoilé ekkán salahiyot foida goríballa, istedad foida goríballa. Duniyar mazé aiyóre keén gorá foribó, keén gorá no foribó, te duniyar mazé salahiyot ekkán istedad, salahiyot ki goríballa, foida goríballa bóli Allaye jonnotor mazé raikké. Te Adom aláihis salam de jonnotot táki baade cóitane ki goijjé? Nuksan goijjé. Te cóitane duk diyé, ar cóitan ducmon de yián zani fare fán duniyar mazé. Te duniyar jonnotot aigiyói. Te Adom aláihis salatu wassalam baade Adom aláihis salamor fua Cif aláihis salatu wassalam nobi óiye. Te baade Idris aláihis salatu wassalam ki nobi óiye. Tóile Cif aláihis salatu wassalam zibá accíl, íbare Allaye ki sóhifa diyé. Sóhifa hoó diyé, 50 ki diyé, sóhifa diyé. Idris aláihis salatu wassalamore 30 diyé. Tói yar baade Nuh aláihis salatu wassalam óibo nobi. Tói Adom ar de Nuh dormiyanor mazé 1000 bosór fasela accíl. Tói Nuh baade Hud aláihis salatu wassalam, Saleh aláihis salatu wassalam, yar baade Ibrahim aláihis salatu wassalam, Abul Ambiya, nobi ókkolor baf Ibrahim aláihis salatu wassalam ki óiye? Nobuwot óiye. Tói Nuh ar de Ibrahimor mazé yá 1000 bosór cómoi accíl. Ibrahim salam baade Lut aláihis salam, Cuaib aláihis salatu wassalam, yar baade Ibrahim aláihis salatu wassalamore Allaye 10 ki diyé, sóhifa diyé. Ismail aláihis salam, Cuaib baade Ibrahim, Lut, Cuaib, Ismail, baade Ishak. E Ismail aláihis salatu wassalam nosolottún añárar nobi aiccé dé. E Ishak híbar torfóttu honnúa aiccé dé, Boni Israil beggún aiccé dé, Ibrahim salamor fuain eriya. Yar baade Yakub aláihis salatu wassalam, baade Yusuf aláihis salatu wassalam, baade Ayub aláihis salatu wassalam, Zulkifli aláihis salatu wassalam, Yunus aláihis salatu wassalam, yar baade Musa aláihis salatu wassalam aiccé. Te Ibrahim ar de Musa aláihis salatu wassalam dormiyanor mazé 700 bosór fasela. 700 bosór dormiyane, 700 bosór ki fasela fai dé eriya. 1000 bosór de no óiya, 700 bosór. Abar untún Yusuf ar de Musar dormiyanor mazé 700 bosór ó. Te Musar bái Harun aláihis salatu wassalam fuañti accíl. Yar baade Yusha bin Nun aláihis salatu wassalam nobi óiye. Te Musa aláihis salatu wassalamore ki diyé? Allaye Tourat diyé. Tourator agottún ki dil? 10 sóhifa dil. Te Musa aláihis salatu wassalamore 10, Ibrahim aláihis salamore 10, ya 20, Idris aláihis salatu wassalamore 30, 50 óiye, Cuaib aláihis salatu wassalamore 50, beggún 100 furai diyé. Te Yusha bin Nun baade Iliyas aláihis salatu wassalam, yar baade Alyasa, baade Daud aláihis salatu wassalam aiccé. Íbare kitab diyé, Zubur diyé. Zubur hoó de ammare ahkam, cori mani, coriyotor mosala, iyan maccé Zubur. Zuburore manoiya accíle óile, kissú kissú fazare hor Iran ar de Erakor mazé. Ítara Zuburore manoiya kuwala deri. Toi Daud aláihis salamor fua Sulaiman aláihis salatu wassalam aiccé. Yar baade Zakariya aláihis salatu wassalam, íbar fua Yahya alaihissalatu wassalam, yar baade Isa ibni Maryam alaihissalatu wassalam. Tóile Musa de Isa dormiyanor mazé 1500 bosór lamba accíl faisala, 1500 bosór. Toi Isa baade Khatimul Anbiya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccí de diya. Toi Isa de añárar nobir dormiyanor mazé 600 bosór buli hoór. Toi hulasa, toi nobi beggún bittortib aiccí, hér mazé mazé aró beci nobi ókkol laine asé, 1,24,000 ki asé, nobi asé aró. Toi hulasa, uán hoisáilam dó, 7.5 din raikké de kiyólla, ekkán salahiyot, estedad foida goríbolla. Zilla niki Adom alaihissalatu wassalamore raikké jonnotor mazé ekkán salahiyot, estedad ki goríbolla, foida goríbolla. Toi itará ódde to wada diyé Allaye, wada mutabek zai kiyólla giyé, Kuhe Turor mazé Touratolla giyé. Híyan ekkán niyamot no né? Niyamot. وإذ وعدنا, ar yad goró añár niyamotore, zeéñtte وعدنا, aññí wada thórai, aññí wada di, موسى, Musa alaihissalatu wassalamore, 40 ليلة, 40 rait. Tóile Musa moful awal óiye dé re, 40 ليلة mumayyiz de tomyiz miliyóre moful sani re. Toi zai Musa de giyói, toi koum Boni Israilore Harun alaihissalatu wassalamore gosá diyé. ثم, tarfore, tar age. اتخذتم, tuáñra banaiyó, tuáñra Boni Israile hín banaiyó, العجل, ijla hoóde íbare, gurur só, ijla hoóde ek bosóijja gurur sóore ki hoó, ijla. Ki banaiyó de, mofule sani, إلها ya معبودا. E ijla hoóde gurur só hoóde íbare tuáñra ki banaiyó, mabud banaiyó. E Samiri hoódde, e Samiri banailó diya. Ki hoóde Samirir nam Musa accíl en hoór. Jibril Amine faillé de Musa. Tóile bout tarik ókkol asé. E Samiri hoóde íbare Jibril Amine faillíl. Toi aza taza hábaito, hána tána dito, toi gúrar sóri aito Jibril Amine. Toi gúrar kúcor mazé ziín meri accíl, meri hín loi raikíl de Samiriye. Ekkán hotá. Ar ekkán hotá óilde, zeéñtte Musa alaihissalatu wassalam baharor, doriyar hañsar mazé boi accíl, faraibálla Bahare Kulzum, héeñtte untú de Feroinor lockor lorai aner dua, hé mazé hon accíl, Jibril alaihissalatu wassalam accíl gúra loiyóre, hér gúrar kúcottú meri loiyé, hone Samiri hoóde íbaye. Toi zettót mazé Musa alaihissalatu wassalam zettót mazé giyat giyói, Kuhe Turot giyói, hé októt mazé Samiri ki goijjé, cúnar loi ya candi loi uggúa ki banaiyé, gurur só banaiyé, gura mikká. Ebe guru ek bosóijja guru cokól hétto gorí banaiyé dile gurur só uggúa banaiyé. Kiyá banailé kiyólla hítara Kipti koumor loiyóre mucókka loiyóre uwa, holot molot óiyore, hítara yó kissú kissú but fuza gora, guru fuza gora, híyan tarattún ki ói giyé, adot boni gil goi ba Misiror mazé, Boni Israilottún. Híyan agor feca táa giyé dire. Tera ibadot agi duwa. Te Samiriye ki goijjé, ó gurur só banaiyé. Te banaiyóre zettót mazé, er bútore zettót mazé Jibril Aminor kúcot, gúrar kúcor meri accíl, hín zettót mazé dháli diyé, gurur sór bútore kulkulla no bane, dháli diyé mottor ki neille, awas neille, hayat foran ki óiye, zahér óiye awas uggúa neille. Awas neille de bái bái héng óiye bóle. Ó bái bái héng óiye, uggúa awas neille héng hoór. Tarikh mazé leké diri. Te tomá Samiri ki hoiyé, hóde Musa ye Allaré tuaide giyé de Kuhi Turot, te Allah der ta giyé. Te tuáñra ibáre fuza goró. Héng ói tará tin firka ói giyé, tin dhái ói giyé. Ek firkare tomar buzáiye, ek firka ki goijjé, ibáre fuza goijjé. Gusala zibá asé, ijla zibá asé, gurur só, híbare sóida goijjé. Arek firkaye mana goijjé, iín no goijjó tuáñra. Tuáñra Allah ettó niyamot ókkol diyé, tuáñra kanun búkolla, kitabolla, Musa alaihissalam Kuhi Turot giyé, ka sobor goró, héng hoiyóre hodún rukké mana goijjé, ar hodún ibáre fuza goijjé. Ar uggwá dhái asé dé, honó mikká no hoó. Fuzaiyó no goré, fuza no goittó manaiyó no goré. Hé etebare dhái hoó giyé, tin dhái óiye. Toi tin dhái óiye, toi tin dhái óiye. Yá Musa aláihis salam kuhe Turuttu aibó. Aiyóre tarár hóbor faiyé, mane gurusto fuza goijjé dé yían. Te tarár buzá zai hoiyé, tuáñra iín ki goillá? Te ek tombare híbare fura diyóre doriyat félai diyé. Toi doriyat félai diyé mottor, Musa aláihis salam te koumoré buzáiye, buzái mottor añára yá ki goittám? Toi yá añárar hálot keén óibo? Toi tará yá ki goijjé? Církor jali, církor hófi. Mane boro círik gorí félaibo. Církor hófi óile to bout maf gorá za. Yá tará ki goijjé? Církor jali gorí félaiye. Dahare Allaré no maniyóre ar uggwá fuza gorón, córik gorón, církor jali no né? Církor jali goijjé. Toi tarálla Allar torfóttu tuba yían accíl dé eriya. Kotol gorón yían eriya. Ke tará nofsó tará zulum goijjé, nuksan goijjé, taráre ki goijjé? Kotol goijjé. Kotol hoilla goijjé hoilé, zitará fuza goijjé, hítararé hátar mazé garaiyé. Toi zetará naki mana no goré, ikká no, ikká no, te hítara háte háraf óiye. Toi ziíne mana goijjé, hítara honó guná no goré. Tará mana goijjé, tará hók ziyán asé ada gorí félaiye. Mana no goré dé, hítara hók ada no goré. Hítara taráttu guná óiye. Toi ítara ki goijjé, zetará fuza goijjé, ítararé háitte. Te hók kormo hoittá foijjonto hári félaiye. Tóile zetará naki hári félaiye, moktul ói giyé, hítarar toba yá Allaye ki goijjé, kobul goijjé. Kotol ziyán asé toba, toba goillé guná maf ói zagói, tarár guná maf ói giyé. Zetará háitte, ítara guná goijjé, hók ada no goré dé yían, hítarar ki óiye, toba yó kobul óibo. Ítara háriyóre jihador sóab faiyé, toi ítara ze moktulin ókkol asé, hítara óde cóhid ói giyé. Tará ki ói giyé? Cóhid ói giyé. Tará dinor háti zanaza zaibo. Ke tará toba kobul goijjé. Tará murtadin, murtad óiye, kotol wajib óiye. Toba ar yían. Toi kúlasa yían aiyér yían. وإذ واعدنا, ar zettót añí wada di Musa aláihissalatu wassalamore 40 ليلة, 40 rait. ثم, tarfore, اتخذتم العجل إلها, tuáñra banaiyó gurussóre mabud. من بعده, Musa zai baade. Ekkán. Yá Musa nái de októt mazé Musar fisé tuáñra ki goijjó? Gurussóre banaiyó. وأنتم ظالمون, ze hálot mazé tuáñra ki goríya? Zulum goríya, tuáñra zalem. Zetará cirik goríbo, híyattoré boro zalem nái. Hé etebare zetará cirik goríya ókkol asé, taráre ki hoó za? Zalem hoó za. Hé cirik goijjé dé, hétolla zalem hoiyé dé. وأنتم ظالمون, ze hálot tuáñra ki accíla? Zulum gorí accíla, tuáñra nuksan gorí accíla. Te وأنتم ظالمون ziba asé, iba hál óiye, wai háliya. Te iba zul hál hoór óibo de, اتخذتم, إذ اتخذتم, اتخذتم or fail ottú ki óiye? Hál waki óiye. ثم عفونا. Allaye hoódde, añí amattú ki goijjí? Maf gorí diyí, عنكم, tuáñrare. Tuáñrattún añí ki goijjí? Maf goijjí. Maf killa goijjí de? Toba goijjé, maf ói giyé, moktulin kotol goijjé dé, kotol ói giyé de, híine toba yían ekkán toba yá, yían maf ói giyé, zetará háitte, hítarar toba, ítarare Allaye ki goijjé? Maf gorí diyé. Ekkán hotá. Ar ehón ehón ki no olo, sáza no olo, bodla no olo. Zeilla Feroinnare ehón ehón ki loiyé, sáza diyé. Musa aláihissalam loi lorai aner, doriyar mazé dhufai rahi mari félaiye. Zoldi ki loiyé, sáza loiyé. Ítarare bút fuza gorí baade yó, toratori ki no de, sáza no de, kissú cómoi dil. Te yían Allar torfóttu ekkán niyamot no né? ثم عفونا, añí maf gorí diyí, Musa aláihissalatu wassalamor dua loiyóre tuáñrare maf gorí diyí, ke tobar ekkán zaga kúli diyí, oinno koumor dhílla azab diyóre hálak no goró. Cirik goijjé, agar koumor ki goijjé, azab di hálak goijjé. Yá ítarare toba goríballa ekkán cómoi diyé, toba honnán kotol diyé, toba goijjé, háriye háitte moktulin ókkol, katel moktul, dinor guná Allaye maf goijjé. Hé etebare Allah taala ekkán rahám goijjé. Hálak gorí no féle beiman no bana, iman do banai moijjé. ثم عفونا, aññí maf gorí diyí, عنكم, tuáñrattún, tuáñrar gunáre, من بعد ذلك، من بعد ذلك الاتخاذ. E gusala gurussó banai baade aññí tuáñrare ki goijjí, maf gorí diyí. Kiyólla maf goijjí dé? لعلكم تشكرون, tuáñra cúkuriya goríballa. Cúkur zibá asé íba, íbar nizot zodi إلى الفوق, uor mikká uddú óile, héttor mazé kiyór maána, itaator maána, ibadotor maána. Ya bondóre zodi Allar cúkuriya goródde óile, héttor mazé itaat, ibadot. إلى تحت uddú óile, héttor mazé ehsán. Dhoóñre zodi cóñror ki goródde, cúkuriya goródde óile, mane ehsáni gorór héen diya. E لعلكم تشكرون, táke tuáñra itaat goríballa, tuáñra ibadot goríballa, aññí tuáñra ki goijjé, maf gorí dilam. E ekkán hotá fore. Ar uggwá ayator mazé.